Salamu alaikum. Kwezi watukufu wa Komori, amani no usalama dju hanyu kwezi. Tsihimi nirongoze mwanama mwandzani wangu Abdallah Agwa. Nihwambie Abdallah Agwa, leo dje, maudu dje. Ukubali bo Abdallah, Abdallah ukubali. Diaspora yutria harimwa piège. Hata tsa leo tse udjirede, udjifungu bo Abdallah. Mana kuno hamba kana ufungwa. Udjifungu wewe. Tsono video ya hutsa ila wabali ya shono nde, subhanallah, bo Abdallah. Udo mwiso waho tsena. Utsobali ya zono nde ama mdjifumo. Mungu no pwene shari. Ezi zono nde zalanda hu ngarondo ndahu. Boko zo tsuhambia bo Abdallah rantsi, ba lobotsi. Mdru kashindani na sirikali lera ndzima bo Abdallah. Mdru kashindana na sirikali bo Abdallah Agwa. Nawo haramu. Tsa uwananya hotsi harimwa piège eno siku. Harimwa siku ntsanu. Harimwa siku 10. Azali ngaridjo mtowa, mumtowe ndahu. Neka kweli wo mwaname bo Abdallah roha mahala uliyo. Wallahi bo Abdallah dawe hauche kuno shinda umtowe Azali. Babu, babu hahula, wonde hula, ketsina hata mana. Utsona sirikali itsodaza. Mdru kamhara na mdru adaza. Mana wangazidja wamba kana yashinda mdjifumo bubu. Yenyu wangazidja muhambe hadisi yo. Halafu kweli kweli mwanama Abdallah ukubali diaspora ya Farantsa, yuhutria harimwa piège? No. Apvasa nguparo kana na wadje besha watsano, wadje ndahu Abdallah, boko kwano paro hudja. Bo Abdallah, wallahi l'adhwim, amuhulavyo kavuna uparo roho wantru Farantsa wadje wanu. Na pvedji ni bo Abdallah neka uzingarwa, mahala djoko ufungwa, kuno ufungwa tsena Ngazidja. Guantanamo, yani yo heya de Mwali. Guantanamo yo iheya de Mwali, mahala waparo badjo. Djoro wone. E diaspora djoko siha dje ufunguwe. Eno siku de lode maudu, de lode maudu hata siku zihisa. He, mwanama Abdallah. Ishila ze famille bazo muhimu. Bo Abdallah, kutawa. Kutawa Mamadu. Mwenye baraka wasutria harimwa piège. Ba juzi wakana yezi pvanu uwareme hata wadjo handza, wandru wao wadjo handza wa upare mbi. Boko harimwa yezi ya mwenye baraka kavwatsi mdru. Kavwatsi mdru. Yakosubutu ahime ade mwenye baraka tsi dawe. Tafadhali ka Mamadu. Halafu wandru wa mada ngufikiri kana leo ngwadjoka hairi nawe. Ila piège ndo hurumilio bo mbaba la kutsudjua. Amwambiyo. Wanama wa Komoro wanishwelera zinu. Ye surtout ya mashababi. Mamadu na wana wahe wakantsi. Wasayangu wa Ufarantsa, Mwenye Baraka, Hassan Hamadi, sha ngudjo parisa mba ndo mwana wa Mweza Shonga datsasi wao, asiho pareni. No mwana Mweza Shonga wakati itso kamba afanya zina ngota yezi parisiwa, kana uparuka, kana uparuka hindru, kana uparu ono hana hindru. Be ngwadjo renga nde wana hawo watrendeze usoni. Na sisi raka hunu rakufwa maweri wana majeshi. Ndahu. Karita wa iposisi ya Komori sha mwana Abdallah, ba Abdallah zamba. Ba Abdallah yeshelea ba uzamba. Dauna Ubaidi uzamba, mwambe Ubaidi bo wa Komori. Na mtawe posisi ya Komori, be ani ma criminel. Uzamba ba Abdallah. Wanu wanafiki, wamba wani wedzi, wo ndo wazamba bo Abdallah. Halafu leo wandake pvwadzima wana wandru wa madao, waka wamba kana ritawe, maposisi wa Komori. Ndiyo ma criminel. Bo Abda, Swalihi Hamadi. Swalihi Hamadi utawe enfer. Wangalie wana haho, wangalie na maesha yaho. Beka watsi Mkomori, atidja hudunge bo Abdallah. Komori kwasitsa na harimwa ulaba wado baliwa bari Abdallah amba, ndahu. Bo Abda. Bo Abdallah agwa kurantsi kwezi. Mamide mwananyaho, amtsaho zi heri, uke harimwa heri. Tsauhondo hata, bo Abdallah, wahidhimwa kudjadjo roha niskilo. Wala kudjafungwa, wewe mwenyewe, utsodjifunga. Kudjafungwa bo Abdallah. Wahidhimwa kudjadjo roha niskilo, ile kanguvimwa na makoshi, neze ndevu. Bese, wadjo roha robo kilo. Yo maesha ndaya, hata ndi. Umwiso tsongo bali nazo nonde ama mdjifungo. Kurantsi bo mwanama. Ini Komori. Utsi hadalwa na wandru walio manga, habari ngwadjo djadjo hangari ndahu. Wana haho ngwana besoin nawe. Ye mdrumshe haho ngena besoin nawe. Ye famille haho ngena besoin nawe. Ari ngudaliye Komori, ngudaliye nda harumwa no, ye daliye Komori, ngudaliye kelio. Bo Abda. Yewe. Bo mdjo, Swalihi Hamadi, utawe zi affaire zinu beka si nyangu. Kuno hushinda, yaani kuno hushinda kana rumtwe Azali. Na mtru kana iba tano mafeli wakana udjifungo pvo hari bo Abdallah. Non, c'est pas possible. Amhambiye bo mwanama kana Ikomori yahatru inu. Ini ntsi kana Allahu yalamu. Amweshele wakati wa Sambi. Umreme Sambi hunu, haufunguwa, hurendedje, hau. Hindri ni kadja ufanyiliya. Lo muhimu rumdeliye. Wakati wa Ikililu. Takabadhalika. Ufanywa zila, ukanswa zila, lo himi ngwandzo mdeliye. Subhanallah. Batita woyi Azali unawede wanle wo, umdeliya. Umdeliya, ye haki. Lo djo himikana wewe ndo shakade ashaddu tsena. Halafu mi ntsudjuwa ngwandzo ripvehenda huswafi. Neka wewe président bo Abdallah, mana tsambe, tsishaka na wamba kadoro président wa diaspora. Roha, président kado tatsaya. Tsingari mwono Azali, Azali katatsaya. Président we katatsaya roha, djo ruoni. Badjo. Bo Abda kutawa. Kuta position ya Komori. Bane kambuda bo Abdallah kuno hushinda, ngawe mtiti. Ubabuha hata, tsauhondo hata. Wahidhima kuno shindo la niskilo. Subhanallah. Halafu Wakomori, ngapvo nusu ya Wakomori wamba kana nga, bo Abda ngaona nvuu, ngaridjiviwao, kutsuwaona. Nguwaono. Bo Abda, Swalihi Hamadi. Swalihi Hamadi, Mwezi Mungu aurengeze roho. Beta namna uliyo, namna honda, ama mtsimbwa lio mwema. Ama ngufanyodje, ngurendedje, shingadje, mpambadje. Nambedje, ama mdjifumo, zesura zikauha. Iyo 10 jours. Wadjifunga wewe. Kudjafungwa, wadjifunga wewe. Kapvwana shiva shangu mpatsi nambiye. Hata besha ndo haho ndo wafungwa, sho tsi shiva shangu. Halafu bo Abdallah kweli kweli, ukubali i position ya Komori. Na wao djana warumu. Djana warumu harimwa intsi. Leo bo Abdallah ngukubali hotsi harimwa piège bo Abdallah. Djana kudja wadeya, djana kudja warema. Ngukubali bo Abdallah kweli kweli wantru madawo hotsi harimwa problème. Subhanallah. La ilaha illallah. Mwezi Mungu atsosalimisha bo Abdallah. Be kasi nyangu. Hata. Diaspora na wadje besha watsano. Pvo nde mahala mi nsikiti hawo swafi amba kweli. Ye mze asashindwa. Ye mze asashindwa. Na mazono nde daula ya haki. I daula ya haki, bo Abdallah, yo mbutu bali ya shono nde, yo nde ya haki. Ezi mbuga haki be vraiment. Mwanama no tsuse sheya sha nde ze ndrongo. Ne hangalia nde shono nde tsanga masikini mwiso Abdallah. I. Subhanallah. Kapvatsi mndru adjo rishangaza. Ye mbaba shangaziwa. Mimi ntsuhambia, mimi amuhambia ho ufwari ya utawe position ya Komori. Bwe mwiso eka président na bwe Mamadou, mwenye baraka, apvasa président idja kana nda Abdallah, agwa nde président. Bwe position ya Komori. Kutsona kana izo rao ndrongo za ndrabo. Halafu apvasa ata président we tawa, bo Abdallah, président kado tawa. Eba no msubutu dje. Lela wana waho bo mbaba. Lela wana waho bo Abdallah, lela wana waho. Pvanu lwe ne ze nvu. Lela famiyi yaho. Utsukubali wa Komori waruma djana. Wadja hutia harimwa piège, mana wo warumu djana. Iwafanya hindri? C'est la même chose. Mimi tsidharau. Tsena mzambo hadjiku. Tsidharau mbadjo koruma intsi inu. Katsi harimwa hindri, harimwa yezi, adjanti harimwa problème. Kana ndube pari ndube daho. E wakati wako hula kola nami. Kudjaka hula done famiyi yaho. Halafu mwana mkomori ntsiena odele dahu. Siha, siha wewe, utso yezi. Bale wanaho msihe. Bale wanaho siha utso yezi. Sha mimi, ntsiwo hedeli ya mndru. Hukana ngamumdeli o ba karumu. Apvasa katsuruma, mana aina mbo katsuruma tso kana ndzaya. Otsongo babuwa hunu hata. Neka wasa warengwa harumwa yezi, takuna huparwa una tsena. Zila ndzaya. Tawe position ya Komori zo uzamba. Ena kata ntsoko rudi hadisi. Tawe position ya Komori. Ye video yo uyifanya bo Abdallah. Halafu dje ngwandzo rambe hindri. Basa muhambe namna secret. O mahala kutsuno kuno fungwa tsena Moroni. Mana Moroni ngapvo Moroni, ngapvo Mpevoni, hari magoba ya Moroni. Sha mahala pvaparo Guantanamo, badji ya Mwali, bomba, tawa iho. Basho tatsishiva kana ngisho mdjini randzi. Abade sha Moroni. Sha sho mahala shilio, oh, oh. Ho kuno ishi hata gari randzi. Kuno paro ishiya. Wandzani waho, zinyama nde zilio zendji ho. Ya ubu mwana mma tafadhali utawe, ula wa mferi. Uswali Muhamadi. Wambe kana tsikubali tsishindwa udjuse mhono utawe. Wallahi, mhono mdzima kaureme kotsi. Kudjapona mkomori asihapvo, asihapareni kana Abdallah na lawe, Abdallah lawe ndahu, wakarumu ndahu. Mashallah. Warumu ndahu bo Abdallah, kurantsi, mamide mwananyaho. Wakantsi wangalia ulezi waho, ide twamahu ya maudu. Utsipara ntru djo trompe bure bure bo mwanama. Yewe. Wo warumu djana. Kawatsi harimwa yezi, ngwazo wote harimwa piège. Mi nadjo elewa direct. Kudekeli nielewa. Nadjo elewa direct. Mimi wakati udzima bo Abdallah ngamhambio, nakasiha upareni. Harumwa mdji wahangu Sima, hasibabu nde mbaba mlezi wa Isima, Muhammad ibn Djanfar, reka ripvo problème za vote rakarengewa zo wakati wa Sambi. Yide suku nashuka pareni, amba nakomdelia Mohamed Djanfar. Vote zakahibwa. Zo zaripara mdjini Sima, zafiro na zikanga titi. Lidjeshi Sambi akalivele ha Sima, ta lakonda harimwa débarquement lika gatiti. Wasala kopvira ta baharini. Karashinda ratene. Zo zanipara wa minutole zo zanipara, au zo zapara wa Sima, wakati wa Sambi. Oh, oh. Zizo ndziro, tsena ndziro, nde zarihundra. Yide suku, wami nashuka pareni amba dje, Mohamed Djanfar ahibwa vote, zivolwa mundru wangina. Nami nsimia Mwezi Mungu, tsishuke tsena pare ndrongo mordeiyo. Mana tsaona raha. Zo zanipara, au zo zaripara, karaona raha mudji wa Sima. Ntsohambia mari karifanyiwa danka ndaka na Sambi. Rimswamihi be karadala. Rimswamihi be karadala. Yo kula uhedzisa mwana Sima, atsohambia amba hadisi yo kweli. Wahumbu mwana ama nadjohambia ukana utawe. Tawe bo Abdallah, ba mimi ndjadjo handza nona mwana Mkomori karimwa problème. Bo Abdallah, ngala ntsu mbili wadjifunga. Ya malevu yazidi, ze ntsawa. Zo sho hindri pia. Kutsiparisa hata mndru ngudelio. Uparisa wandru walo Farantsa wabalia le foto laho, libéré Abdallah. E Abdallah, libéré Abdallah, yafungwa ndahu. Abdallah adjifunga yeye. Ah, non, c'est pas possible, Abdallah. Amurantsi yapvo kwezi watukufu, ta wakati ndrwa djina tsena, insha Allahu Taala. Sha ngamwandzo nanyise mbapvi. Ntsishangaye, neka ngamuono ngamurongoo Shingazidja na Shindzuani. Ba mi mwana Mndzuani, nazalwa harumwa mdji mtukufu wa Sima. Niyo nshiyo harimwa lesiwa jirani la Ngazidja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Be wasi kariheya hamba hahu pvwa mbusho. Wasi kariheya pvani kamba risilihidza wandru. Mana malezi yo kari apara raha. Na Mwezi Mungu atsodjalia risiyapare malezi yo hoteza mbusheri. Be rike na malezi yo kamba ritukuzana. Nde tsoko ndjema. Ide ni miyo Mungu. Na wandru wo ikamba wahipva Facebook welihidza, Mwezi Mungu aregeze ya mamu yao. Warongoze zilio rohoni hawo walafi wasilihidze, labda Komoro yetso pvasa. Be, mamdjuwe ndrongo tsena ndzima, na nyanguni, Komorini yatru. Na Mwezi Mungu ariveli hapva madjoro mabudie. Iwo wasi karaparo hima suku Facebook ralagua mpapvi. Amba wengine, au washashi wa Komori, wo kawaswali. Wallahi, wananyangu, tsimwambia namba swala ya muhimu tsena. Inde tsi ordeli ya urilawe harimwa unayi, rilawe harimwa ufukara. Neka risi idunga ha kweli. Neka risi kubali ridunge la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahi ladhim, tasi karitsopotea. Na djeri kwedunga tsena suku, ha kweli, kapvwasi mndru atso yema suku Facebook, ateze mnya usheri, au apvo usheri. Be, alhamdulillah, wasi maislam, be karaparo ya malezi ya shuislam, yaka lazimu riyapare. Watukufu, oritsonana, e mwananya Abdallah Agwa, na ika ukiya video yangu iyo, wodo djuwa no kusijibu, neka kusijibu, wodo djuwao. Be ntsuhambia amba mwananyangu ngalolezi waho. Utawele boti. Utsinikiwa ngo yafa, ani mkabaya wa hafa.